Saluton al ciui. Hodio estas la quina venta grisa tago de la defio. Kai la demando hodio estas ĉu vi ŝatus ŝanĝi Esperanton iel ajn? Tio estas kiel demandi al mi ĉu vi ŝatus ŝanĝi vian patrinon iel ajn. Esperanto ne estas perfekta, sed mi kredas ke la neperfektaĵoj estas utilaj. Pro tio mi ne ŝanĝos Esperanton, ĉar la aferoj kiuj estas malfacilaj, ili helpas nin lerni aliaj lingvojn kaj lerni la vidpunkton de aliaj esperantistoj. Ekzemple, en la angla ni ne... Bone, mi kredas, ke ni havas la akuzativon, sed ni ne komprenas uzi ĝin. Do mi pensas, ke uzi la Esperanton, la akuzativon, helpas nin se ni volas lerni pliajn lingvojn, aliajn lingvojn en la estonteco. Kaj estas aliaj aferoj, kiuj mi ne ŝatas pri Esperanto. Ekzemple, ĝi estas bazita en eŭropaj lingvoj, kaj tio ne helpas niajn afrikajn aŭ aziajn amikojn. Do mi ne scias. Kelkfoje mi deziras, ke Esperanto enhavas vortojn de Afriko aŭ Azio, sed ĝi farus la lingvo farigus la lingvon pli malfacila. Do mi kredas, ke ni bezonas ke Esperanto estu facila. Jes, estas ne perfektaĵoj pri Esperanto, sed mi ŝatas ĝin kiel ĝi estas kaj mi ne ŝatus ŝanĝi ĝin. Kion vi pensas? Ĝis morgaŭ.